Če ti rata to da, nekaj ni tako porama, spežat pa do nekega ga pikno, fajno. Nič, se nisem rekel, da gremo z tipa jaz. Ja, kaj je, ja. Pazi, en prijen, eno not. What? Ajde pri meni? Za mano. Wow, Jaz... Oh moj bog. Ne skrbi, najboljši shotgun v igri imam. Pridi tu do mojega trepa. Da te ne bo finišal. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Oprosti, ker nisi imel orožja. Pametno. Jaz sem mogel freaking oni weird ass fucking shotgun uporabiti, ko je pištola. Jaz pa sem pištolo mogel uporabiti na onem Hromovi, pa imel dve shotgunki, pa bil tak... Ne, jaz bi Hrom. I control death. 10 seconds later. Inline. Ljudi so tu! Kaj si lahko še večji Hrom? Za sekundo grem back. Če pa nisem vedel, da je tu sploh nekdo, pa smo oni Mihajl fetiš gam v roki, pa me to ti je rapal. Ja, jaz sem basically dead, ja. Čakajte, prijem jaz počasi. Zakaj nis... Ti imaš NHP, Muršec! Če sem uporabil ovi šitkova, je tak puno moj... Če ti rata to da, nekaj ni tako porama, spežat pa do nekega ga pikno, pa ne. Bye, have a great time! Zakaj nisi, zakaj? Airstrike vsaj pokliči. Če nijam še? A nimaš. Aga, 300 metra, ne sem čakal. Kama kjer je da seringe? Jaz. Ne, jaz sem komaj landal, dejc. Jaz imam. Kaj te Kaj ti ti? ne dam, te pa ti ne dam. Jaz rabim malo... Dvakrat sem ga mogel rešiti, dvakrat, veš kaj je to? Jaz sem tebe mogel rešiti. Prosim, ne meni. To ni pomembno. To ni pomembno. To ni pomembno. Kak se že delfin odlaže? Tak so pri meni, samo čulo, cel cajt. O, ljudje, o, ljudje! Ljudje! Dejc se gleda. O, kjer je pravi, push! Jaz sem nokan bil. Airstrike. Kdo je airstrike poslal, to ni naše, ne? Ne, to ni naše. Jaz sem dead. Recoverajte me. Ne, tu sta dve ekipi. Si dogotovil? Eno me je hrbet strla. Vsi so dead, by the way. Tega Pathfindera sem tako da zlita. O, umrli smo. No. O, ljudje. O, jaz nisem poleg tebe. Ne bom dal ono, ko nisi. Jaz sem finishal enega. Kaj prijem do tebe, ali... Prije. Jaz sem tu. Tu noter so. Aga. Čakaj malo, jaz to ti bajti robota, čujem, moram ga idi škat. Samo malo. Ki si? Ki si, ha? Ki se skrivaš, Pazi cijan? Gibraltar. Vun je šel oni debeli, fatboy. Jaz prijem dečka. Kje je? Ki pa so? Fatboy je pobegnil tak. Fucking debeli vam malo zbeža.
Da se ga ne luta, Te to je veš. hroma to spode. Te veš. Yes, Evo je imel. Zdaj moramo debelega iskati. Oh, hell Excuse me, no. jaz sem z Mozambikom prej destroyal en cel team. Jaz so imeli orožje. Ja, Jemo kaj, jemo vsi so imeli fiste. I'm taking this. Ne, en me je fistal, čeprav je imel Daj weapon. streli, se. Imel je Daj- weapon. Imel je weapon, pa me je šel fistat. O, pa že ne. Aj, za kamnom, kakve svije. Daj to. Rešil sem te. O, Pa si nam eno se skenal. Tu je. Ki je? Ok, dead. Nice. Kaj da oni ship tam? Lej, da se respawna, gremo. Mogu da shotgunamo? Oh snap, tu so. ljudi. Pravo smo šili. O moj bog, jaz sem na njih šel. Jaz sem lito enega. Jaz sem one shot. Eno nokal. Nice. ne, Pri meni. Ki je? Skrbno Lov je, pat, lov je. skrbno lov je. pat, pa nimam lajfa. To je to. Eno finish na to. Damn, son. Jaz sem O, one kill shot. leadera sem killal. Oh, paži, O, ona. kihec mašina. Tuta Kje je tvoja ona? mama Bangalore se je šla in je zbežala. Steal. Kaj sem videl to ti velični šilca, maj. Da ti ga nam stilo, tako kot sem onega modrega ti. Zadnjič. Gremo dalje. Jasno je tako blizu. Aha, ja. H-Nate fukaj O, se ja, tisti, stoj! ki- Ne! Ne, pre Tisti- overjumpa sem. tisti, kjer ni na drevi je gej. Čakaj, tak. 2 leti. Wow, močec, to sem vijo. Igrica mi ne dovoli skočit. Na drevo. To je to. Ha. Pa če skočiš tak Velika na sideways. drevi je gej. Ja, prejšnji jaz sem rekel, oj, kaj ni na drevi je gej, ne moreš mi zabrniti. Glih kar sem jih. Wow, to pa prijem dol. Tisti, ko ni na... Pista. Mene ne bodo ljudi videli, ali? Kaj se me vi? Kak priješ gor? Ne, ne. Ne, to je, če si prijemo gor, ne. Oh god, Jesus freaking Christ! Alo, 100% alo. Gre loot. Oh, ambush je bil! It was a fucking trap. Če so povsod fucking je bil tam gori na eni škali.
To ti je lov. Do tega si. Da še v crowdingu. Wow, to ti pa ne prišli. Jo, Ok, je, samo ne, si dovolj zašpilo, konta za en video. pa smo zgubili. Kdor še je škril. Thanks. Kako Ja, že gre kdo se je ovo? skril, se je sam kriv. Ja, samo tako. Kaj si ti? Kdo se ni skril, si je sam kriv. Kak A ja, stiker. tak to gre. Se nisi niko skrival, nisi špilo, si v moje boge. Samo sem pozabil že. To vsi reče. High tier loot je, nekdo bo sigurno sem prišel. Zakaj si gledaš steno, ti moraš? Oh my god. Oh my god. Sicer jaz na kaj dosti vidim, če grem pogledat, če v oni drugi sobi tudi tak. Ja, ja. Kaj na to je lahko? Sicer jaz bi lahko bil bait, ker imam oni passive shit. Care package incoming. Let's get to the LC. Jaz tudi, ker lahko postanem Sonic. Ne bom jaz, ker lahko grem passive, tega me ne moreš trajati. Jaz sem tu stal. Pa gonna look pretty, video pa se ide skrit. Ti bodo čuli, da je nekdo to not. O, vem ljudi. Ja, vse to je fora. Če jih vidiš, kih se da pridejo blizu, samo da se zašprintaj to not. Oh, snap, vim. Al? Kaj pridejo not? Ne, čakaj. Tu so se streljali prej. Obi ga. Enemy spotted. Ještě v neko stran je pri meni. Jaz ga bom streljal. Jaz se ga bom streljal, No, pa bom jaz bi- zbežal. Zdaj bi lahko vidi. jaz uporabil onega mojega toxic fucka. Kaj prijem gor, kaj prijem gor? Kaj gor prijem? Ni treba, zdaj tam so. Ja, to si me pušal, alo, ne vidiš? Reci, jaz sem v tebi. Alo, to je drop. To je drop pri nas. Jaz tvojim grlo, vim neke bele, a kaj si jelo. Jaz pa vim. Alo, to je drop pri nas. tebi Alo, smo drop, samo drop, zob. drop imamo tu. To privablo ljudi. Ja, mi dva smo zdaj drug v drugem pa. Ja. Ne, da te boljše vidim z lučko vropa. Nec, tvoj shotgun je v meni. Kaj reči France z nama. Tvoj shotgun je spet v meni. Jaz grem pogledat, kaj je v supply dropu. Zakaj je zdaj Franc v tebi pa ti v meni? Zdaj je šel Franc v mene. Zdaj pa je šel zdaj v tebe. Jaz sem dobil največji sniper, alo. Šembri, a oni si ti Headshot je super on dobro šlo? shots. Šembri, mi dva imamo tu intense family friendly content. Ja. Kaj dat? Jaz imam tu najboljši sniper v gameu, zakaj naj grem noter v... O, ljudje! Šembri, Nope. Ljudje, no prihajam! pridi. Dej, če sem odpadal. I'm fast as fuck, boy. Hello there. Dej, če si ti vrat O, ljudje so tu, Ne, nisi! Oh, shit! You are Dej, če si ti vrat odprl.